masih banyak keinginan wan suara pemuda nang belum sepenuhnya didengar oleh pemerintah. Karena hingga wayah ini, pemuda masih dijadikan objek pembangunan, namun kada sebagai subjek dalam pembangunan. Sehingga pemerintah diharapkan bisa lebih memperhatikan keinginan wan saran dari pemuda. Masih banyak keinginan wan suara pemuda nang belum sepenuhnya didengar oleh pemerintah, karena hingga wayah ini pemuda masih dijadikan objek pembangunan, namun kada sebagai subjek dalam pembangunan. Padahal peran pemuda merupakan tonggak bagi bangsa wan negara. Semestinya, pemerintah wan pemuda harus saling bersinergi dalam pembangunan. Demikian dipadahakan Wakil Sekretaris Komite Nasional Pemuda Indonesia Banjarmasin, Hafiz Ansori, wayah ditakuni Prima TV usai peringatan Hari Sumpah Pemuda di halaman Balai Kota Banjarmasin, baisukan Senin 28 Oktober 2019. Menurut Hafiz Ansori, pemuda merupakan generasi penerus bangsa, kader wan sekaligus sebagai aset masyarakat, seseorang atau komunitas manusia nang biasa diidentikan dengan perubahan-perubahan. Peran pemuda dalam perjuangan kemerdekaan bangsa Indonesia dalam menegakkan keadilan, ujar Hafiz Ansori, adalah menolak kekuasaan wan pengawasan pelaksanaan kenegaraan. Kedepannya peran pemuda ini apa sih lagi gitu? Kalau terkait peran sih sebenarnya banyak. Itu ya tergantung dari minat dan bakat kawan-kawan sendiri. Nah, pengen mau ke mana? Kita sebagai dari KNPI juga mencoba untuk menjaring dan memfasilitasi hal tersebut. Bisa dikatakan nggak sih pemuda ini tonggak pembangunan bangsa gitu? Oh, itu harus itu. Itu pemuda itu kan pada dasarnya merupakan pelopor utama dalam perubahan dan pembangunan di Indonesia. Makanya sangat disayangkan ketika pemuda-pemuda saat ini semangatnya kurang. Maka dari itu KNPI pun ikut terlibat dalam pembangunan dan memfasilitasi juga dalam hal tersebut. Sementara itu, Pimpinan Cabang Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Muhammad Maulana mamadahakan, pemuda menjadi penting perannya bukan karena bagian terbesar dari penduduk Indonesia nang berusia muda, tetapi penting karena berbagai alas, antara lain, pemuda adalah generasi penerus nang akan melanjutkan cita-cita perjuangan bangsa. Kelangsungan sejarah wan budaya bangsa, ujar Muhammad Maulana, menjadi corak wan warna masa depan suatu bangsa nang akan sangat ditentukan oleh arah persiapan atau pembinaan wan pengembangan generasi muda, serta terjaminnya kesinambungan nilai-nilai dasar negara. Muhammad Maulana berharap pemerintah bisa lebih memperhatikan keinginan wan saran dari pemuda. Sebagai mahasiswa, tentu di Sumpah Pemuda ini sangat banyak substansi yang bisa kita ambil, terutama memperingati di Hari Sumpah Pemuda ini. Salah satunya, pemuda salah satu tonggak estafet kepemimpinan berikutnya. Wajah-wajah pemuda hari ini merupakan wajah-wajah yang menjadi pemimpin berikutnya. Kita tahu, syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini yaitu pemimpin hari esok. Maka seyogyanya pemuda hari ini menjadi mahasiswa betul-betul memanfaatkan waktunya proses menjadi mahasiswa. Mahasiswa tentu banyak-banyak memperkaya tradisi literasinya.